aquí realmente en el Pro Motocross yo todavía no me ha dado tiempo a ver la carrera. Lo único que puedo decir, pues bueno, he visto los resúmenes, eso sí. He visto 20.000 historias, Instagram, redes sociales en general. Bueno, sabemos que TOMAC se llevó... Joder, con Sexton ha estado interesante la cosa hasta el final, ¿eh? Ha estado muy, muy interesante. Y bueno, el Labrence, el Jet Labrence, no están los dos, se llevó 2,5 y toma el 4,5. Vamos a ver el resumen. Vamos a ver el resumen. Before we were using Monday. Anuncio de rigor. Casi 6 minutos, bueno, vamos a verlo, ¿no? El resumen de la carrera y he leído por las redes sociales que mucha gente preguntaba ¿por qué no está ahí Farrés? ¿Por qué no está Farrés? Porque Farrés estaba en la última prueba del ADAC alemán, del campeonato alemán. Joe was right there in a second. Yep, and Justin Cooper as well, and a great start from Marvin Musquin. First lap, Shimoda. Y Musquin, ojo, Musquin con la 2,5, corrió aquí. Yo imagino que pues, bueno, por ritmo de carrera y tal para el motocross de la nación. The race was still on. He had Hunter closing up. Yep, Hunter Lawrence a little bit further back. He starts making moves. First, going after Musquin will make a mistake. Well, Marvin goes off the track, does a little, just waving to the fans, little coffee break right here, and he made it easier for Hunter, but Hunter started charging up after that point. Yeah, he had a little gap to make up, but Shimoda and Jet Lawrence were battling, and then Hunter started to close from third. And here's that battle. Now he squares him up right here, gets on the inside of the yellow thing, thinks best of it, and then he still goes after him in this next corner where Hunter actually passes Joe here in a few laps, but closing down, that really closed down the gap for Hunter. Jet able to outfox Shimoda through that exchange. Hunter able to get to them from third. There he is, and here's the big move. Yeah, here it is. He tried. Boom! There it is, and he was down. And I don't know, man. The friendship zone. It might be a little gone after this one. I'll tell you that much. But Jet then just able to hold off Hunter. This is the checkered flag coming out. Look how close. Final margin of victory, 0.453 seconds. Jet actually says he would have let Hunter by, but he didn't realize that's who was in second place. Jet had more than enough points to wrap up the title. He's trying to help Hunter get second in the series. As it is, Hunter has taken a 7 moto of for Tomac, but a nice move by Chase Sexton early. Yeah, both the championship rivals 1 and 2 off the gate, and that's what we wanted. Clean, and the battle was on from that point on. Wow, ha estado muy interesante hasta el final, tío. Se lo podía llevar cualquiera, tanto Thomas como Sexton. Yo dije que me gustaría que se lo llevara Sexton, que se lo hubiera llevado Sexton, pero bueno. Pero la verdad que si hubiera ganado Sexton, bien. Ha ganado Thomas, bien también. Que... Yo creo que Thomas es más perro viejo en algunas cosas, más... O sea, no, se lo merecían los dos. ¿Qué pasó? ¿Se le caló la moto o algo ahí? The strength of Eli Tomac in the heat with the pressure. He played the strategy game perfectly, attacked under lap traffic, and emerges with the moto win. Like I said, maybe the biggest one of his career. Shout out all the way back for the Barsha on the BBMX K2. It's a good start right here. He runs a little wide right here, and I think it allows Justin to get up there, but Joe made quick work of him, and it kind of set sail from that point. Yep, a couple Kawasaki riders up there, McAdoo as well. And there's Jet Lawrence making the move on Matthew LeBlanc to move up toward the top 5. Mola mucho, you see up ahead attacking Cooper. Yeah, Joe did that line the first lap, and he saw it was a lot quicker, and then he did it again. So that outside put him on the inside right here. And Justin tries to get close to him, but Joe jumps out of his rut and shuts him down. And that was the pass made, and he sets sail from that point. Yeah, he won the moto by 24 seconds. And that's after being knocked down in Moto 1. Nice recovery. Here's McAdoo trying to hold off Lawrence. Yeah, Jet was coming up, and you could tell, like, from the first moto. La verdad que el Labrence a mí me da la sensación de que ha estado mucho más inteligente otras veces, en general, ¿no? En la última carrera. Siempre iba muy loco, arriesgando mucho, y ha estado en las últimas carreras como más centrado, ¿no? Más diciendo, me juego mucho para estar aquí haciendo el loco.
So here is Shimoda winning the final moto of the year, 5th moto win of the season for him. And here is Jet Lawrence. He'd already clinched the title, but with this 1-2 moto scores, he ends the season like he began and slap on the #1 plate over the finish at this racetrack. Shimoda, Labrence, Cooper. Every time he's raced at this facility, he has won at Fox Raceway. Here is your Lucas Oil race recap, and this is the big moment. Sexton's ahead of Tomac at this point. Yep, and it's a little glance over right there, and I think he took. Es que Sexton tuvo ahí unas cositas. Eso, lo de la primera marca que parece que se le caló la moto, parecía. Yo creo que un poco descentrado, ¿no? Nos da la sensación de que va un poquito... Se fue el otro día, te llegó... Sí, sí, Javi. Lo tengo para abrirlo, para grabarlo ahí. Pues Tomac es lo que decimos, más perro viejo. Y Sexton iba un poquito más... no sé. Cometió algunos fallos, pues que... Champion. Y ya no sale mucho más, ¿no? No sale mucho más. Lo que decimos del Pro Motocross. Tomac, tú dices... ahí ya podemos entrar un poco en los gustos, ¿no? Yo siempre he dicho que Sexton me gusta mucho como piloto. Es muy fino. A mí me gusta mucho el pilotaje que tiene. Pero no sé yo si los nervios o lo que sea le han jugado una mala pasada en esta última carrera. Porque ha cometido fallos tontos que le han costado el campeonato. Bueno, o por lo menos no le han ayudado a ganarlo. Porque la segunda manga, Tomac lo pasó cuando él se cayó. Entonces... no sé si es inexperiencia o lo que sea, que Tomac es más perro viejo en ese sentido. Y arriesgó cuando tenía que arriesgar y listo. Pero lo que decía, ¿ha ganado el Tomac? Perfecto. ¿Hubiera ganado este Sexton? Perfecto también. Los dos se lo merecían. Los dos se lo hubieran merecido igual. Yo dije eso, que me gustaría, o sea, me hubiera gustado que se lo hubiera llevado Sexton, pero porque me gusta el pilotaje que tiene. Pero es que no hay pega, no hay pega. Y Labrence, lo que decíamos. Mi sensación es que en las últimas carreras ha estado muy inteligente. No ha arriesgado cuando tenía que arriesgar, se ha colocado donde se tenía que colocar. Si a lo mejor iba tercero y con eso le valía, se mantenía. No ha querido arriesgar más con tal de ganar. Y al final los campeonatos se ganan con cabeza también. O sea que Pro Motocross, pues perfecto, perfecto. Han ganado, ya os digo, en 2,5 pues el que tenía que ganar. Y en 4,5 cualquiera de los dos hubiera estado bien. Pero bueno, perfectamente, perfectamente. Se nos acabó el Pro Motocross, chavales. Se nos acabó el Pro Motocross. Gaby Producer.